elas kord üks kuningas, kellel oli 3 poega ning suur aed, mis oli täis võlupuid. Nende puude otsas kasvasid puhtast kullast õunad. Ühel õhtul vaatas kuningas lossiaknast õunapuaeda ja nägi, kuidas tulilind kõrgelt taevast alla sööstis. Linnuke haaras puu otsast ühe õuna ja lendas minema. Kuningas oli maru vihane. Järgmisel õhtul käskis ta oma vanimal pojal aias valvet pidada ja lind kinni püüda. Aga kuninga vanim poeg oli väga laisk. Ta jäi aiast tukkuma ega märgannudki, kui lind järjekordse kullast õuna ära viis. Järgmisel õhtul käskis kuningas keskmisel pojal aeda valvama minna. Aga see poiss oli veel laisem kui tema vend. Ta magas terve öö maha ning hommikuks oli jälle üks kullast õun ära varastatud. Kuninga noorima poja nimi oli Ivan. Ta otsustas tulilinnu kinni püüda ja läks õunapuaeda. Ivan ei jäänud ööhakul magama ning kui kõik oli vaikseks jäänud, lendaski tulilind taevast alla maa peale. Ivan üritas lindu kinni püüda, kuid see oli kiirem ja pääses plehku. Ivanile jäi vaid üks linnusabasülg näppude vahele. Kui Ivan järgmisel hommikul sule isa kätte viis, ütles kuningas: ma pean tulilinnu endale saama. Sellest, kes ta mulle toob, saab kuningriigi järgmine valitseja. Niisiis valjastasid 3 venda hobused ja suundusid lindu otsima. Lõpuks jõudsid nad ühte pimedasse ja ohtliku moega metsa. Meie küll sinna metsa ei lähe, ütlesid Ivani 2 vanemat venda. Ütleme isale, et me ei suutnud lindu leida. Kuid erinevalt vendadest Ivan ei kartnud, vaid juhtis oma ratsu otse pimedasse metsa. Üsna pea kuulis ta kedagi urisemas. Suur hall hunt hüppas põõsastest välja. Hobune ehmatas, viskas Ivani seljast maha ja kappas minema. Mida ma nüüd küll teen, ütles Ivan endamisi. Kuidas ma siit metsast minema saan? Ilma hobuseta ei leia ma tulilindu mingil juhul üles. Suur hall hunt kuulis Ivani sõnu. Anna andeks, et ma su hobust ehmatasin. Ma ei ole tavaline hunt. Ma võin su tulilinnu juurde viia, ütles ta. Ivan istuski hundi selga. Hunt viis ta läbi metsa palju kiiremini kui hobune. Lõpuks peatusid nad suure punase lossi ees. Tulilind on kullast puuris selle lossi müüri taga, ütles hunt. Võta tulilind, aga kullast puur jäta sinna. Ivan ronis üle lossi müüri ja leidis tulilinnu. Ta ei suutnud kiusatusele vastu panna ja haaras ka puuri kaasa. Äkitselt kostis üle terve lossi vali kellahelin. Valvurid võtsid Ivani kinni ja viisid ta tagasi lossi. Sa oled varas, ütles punase lossi kuningas. Kuid ma annan sulle tulilinnu, kui sa tood mulle kuldse lakaga hobuse, kes elab 7 maa ja mere taga. Ivan lahkus lossist ja jutustas hundile, mis oli juhtunud. Ma ju ütlesin sulle, et ära kullast puuri puutu, ütles hunt. Hunt võttis siiski Ivani selga ja viis ta 7 maa ja mere taha teise lossi juurde. See loss oli eresinist värvi. Kullast lakaga hobune on lossis, kuid ära tema kuldseid ratsmeid võta, õpetas hunt. Ivan hiilis sinisesse lossi ja leidis peagi kuldse lakaga hobuse. Ta hüppas hobuse selga ja ratsutas välja, kuid unustas ratsmed ära võtta. Kuldsed ratsmed tegid võluhäält, mis äratasid kõik lossi elanikud. Ivan püüti kinni ja viidi kuninga ette. Sa võid mu hobuse endale saada, kuid too mulle maailma kaunim printsess, ütles kuningas Ivanile. Ivan rääkis hundile, mis oli juhtunud. Ma ju hoiatasin sind, urises hunt, kuid viis taas kord Ivani 7 maa ja mere taha järgmise lossi juurde. See loss oli rohelist värvi ja suurem kui eelmised. Lossi müür oli nii kõrge, et Ivan ei jaksanud sellest üle ronida. Hunt hüppas koos Ivaniga üle müüri ning peagi hüppasid nad koos printsessiga üle lossimüüri tagasi. Tänan, et sa mind päästsid. Aga ma ei taha kuninga juurde minna. Ma tahan sinuga jääda, ütles printsess Ivanile. Hundil tuli kaval mõte. Nad läksid tagasi sinisesse lossi
ja hunt võttis printsessi kuju. Ivan viis ta kuninga juurde ja too oli väga õnnelik. Kuningas andis Ivanile kuldse lakaga hobuse. Ivan ratsutas koos tõelise printsessiga lossist eemale ja jäi hunti ootama. Sinise lossi kuningas üritas oma uut printsessi suudelda, täpselt samal hetkel aga muutus too taas hundiks. Kuningas röögatas hirmust ja põgenes ummisjalu. Hunt lippas aga Ivani juurde. Peagi jõudsid kõik punase lossi juurde. Nüüd tuleb veel ainult kuldse lakaga hobune kuningale viia ja saangi tulilinnu endale, ütles Ivan. Kuid hobune ei tahtnud kuninga juurde minna. Ma tahan teiega jääda. Jätke see minu hooleks, sõnas hunt ja muutis end hobuseks. Ivan viis hobuse lossi ja sai tulilinnu vastu. Kui Ivan oli lahkunud, üritas kuningas oma uhi uue ratsu selga hüpata, kuid hunt võttis taas oma endise kuju. Kuningas kukkus hundi seljast maha ja hunt jooksis Ivani juurde. Ivan pöördus tagasi oma isa lossi ja andis talle tulilinnu. Kuningas oli väga õnnelik. Ivani 2 venda olid kadedusest rohelised, aga tarvitses hundil vaid korra uriseda, kui nad juba plehku panid. Ivan abiellus peagi printsessiga ning nad elasid koos hundi ja kuldse lakaga hobusega õnnelikult oma elupäevade lõpuni.